O Miloše vojvodo, uzdanice srpska, zar će našom zemljom opet vlada Turska? Ili šiptar Kosovom krojiti granice? O Miloše, snago srpska uzdanice, Albanija hoće Kosovom da vlada, a ono je bilo srpsko od vajkada. O Miloše vojvodo, srpska snago naša, s tablovom je trkno svaki turski paša. Kad bi čuo, Miloše, tvoje ime slavno, svaki Srbin zato spominjete stalno. Daj, ustani, Miloše, ustani za vazda, da Kosovom šiptar ne može biti gazda. Niti je bilo kada, niti će kad biti, Kosovom se šiptar ne može živiti, jer Kosovo mora Srbinovo biti, makar svaki Srbin mora poginuti. O Miloše vojvodo, Srbine bez mane, na Kosovu srpstvo ne daj da propane.